Kullanmış olduğum fön makinesinin ucu kırılmıştı. Ben de buna tekrardan uç basmaya karar verdim. Hemen işe koyuldum. Bilgisayarımı elime aldım ve tarayıcıya Tinkercad yazarak aratıp uygulamaya girdim. Ölçülerimi alarak çizime başladım. Daha sonra çizimi bitirip dilimlemek için Elego'nun kendi sayfası olan Cura uygulamasını atıp dilimledim ve bu şekilde görünüyor. Ardından makineye yükleyip baskıyı başlattım. Ve bir saatin sonunda baskı bitiyor. Tabladan söküp inceleyelim, muazzam görünüyor. Artık kırık fön makine başlığı yerine sağlam ve dayanıklı bir başlığım olmuş oldu. Bir dahaki baskı ne olsun yorumlarda belirtin. Takip etmeyi sakın unutmayın.